Dobro večer, draga publika. Dobro nam došli na još jedan program dječjeg scenskog stvaralaštva u sklopu 26. Otočkog festivala Pozorište za djecu. Večeras su sa nama naši drugari iz osnovne škole Ivo Vizisa Prčanja, koji za nas izvode prčansku mladost. Kako bismo se mogli koncentrisati na nastup, molimo vas da ugasite mobilne telefone, te da ne koristite tabliceve tokom fotografisanja. Pogledajmo kako izgleda prčanjska mlada kada je za nas predstave mali prčanjani. Predstavnika molimo da izađe i primi zahvalnicu. Izvođačima želimo sreću na sceni, a vama, draga publiko, da uživate u ovom nastupu. Molimo vas da ostanete do kraja programa. Podsjećamo vas da nakon ovog programa možete pogledati predstavu Džumbus na ljetnjim pozornici od 21:30. Hvala. Ovo je štorija koja se mogla desiti u našem malom mjestu. Zbore, što je mjesto manje, to je više priča, što to voće. Sve se zna. Što se u koji palac parićava, ko je zaboravio 2 dana šugamane, lecune, vječo i mudante na sunce da se suši. Ko je koga ofendio i tako dok vam se glava ne pogubi. Čakula je glavna razumljiva, a špico škandala također ne pali. U ovoj štoriji probat ćemo da oženimo našega dobroga, ali poučenoga budućeg kapetana, mladog Roka. Sa onim malim Rokom sigurno nešto nije kako treba. Ne valam. Svi su mu se kompanjoni oženili i već po jednom broda rivali, a on jedno ni drugo. A dobra je familija, greo te. Moram ti sakidati. Slušaj, kad sam pasala juče pored njihove finešte, čak što na Luciji Toninu kako zbore, da će da tražu nevjestu za Roka. Zbore da se mali sprema partit na brod i da se mlada prije toga more dovesu bacit. Pominjali su malu Mare, čerko Tveda Ribara. O, što to zboriš Crna Ines? Onoga muljanina? Taj. Ne znam, nešto mi nije sjeno za drugo. Nije su se upoznali, a ne li im pišali. No, to je sve navaljivala kuđina. A, jes. Pa je Čara Lucija na kraju pristala. Ima ona nešto kontra njih, ali ne znam što. Znači? Mislim da nas iduća, mada i onaj mali pravi je šunjo. A, Nikad više od Kenova ne čusmo od njega. Nikad ništa što nam koristi. A ona moja doma, sve čakule mi zbori. Tako se to radi moja Tonka. Ajde. U Turu Šora Lucija je s rodicom ušestavala Roka za vizitu na mur. On se čini šempion od njihovih komandi. Kapetan Mario je navijač, pa nije mogao biti dio ove vizite. Roko, sine, moraš mi šesnata Mariva. Ne znam koliko je ta žuljorina za naš palac, no ajde de, zbori Tonina da je fina familija. Jeste, jer mi je otac nekoliko puta dava saket ribe. Meni Boga mi nije, a kupila sam saketa i saketa, no ajde de. Što me nađe od vas dvije i šempijak skroz, tražimo li mi nevjestu ili ribu džabe? Hoće li mi ko reći? Muči mali, ne balodajko, moramo ti naći najljepšu senjorinu. Ipak si ti budući kapetan. Mora da bude čista, poštena i dostojna naše kuće. Nego i najljepše je pitanje će li biti stran tebe. Ajmo, pođe, da ne kasnimo. Kako ste mi suše stali? Kenova? A bit će da su krenuli u špec. Mora biti.
nego ste mi se nešto mnogo ušestali. A Boga mi nekom rabota uvažali pa samo pored vas. Nikad li rabote nemaju. Oj, izvinite, a jedno prodavec iz Grahova, čovjek prolazi da li s kartoške ili jabuke? Dobro smo, dobro, nego prešimo sad, drugi put ćemo se fermat, nema se kada, dio. Moja Tonina, pored talijanskog, moramo i ruski zmorit, tako mi smo u komšilupca kulati. Jes, Boga. Lucija i Tonina su svo vrijeme putenčakula o Rokovoj veličini, ljepoti i pameti, koju mora da pokaže da je jadni Roko bio ni zašto kad su arivali ispred kuće ribara Ferda na muru. Jesi li zapamtio što smo ti izborile? Vidi mati, ne znam više ni kako se zove. Bolje da sam pasao na vjač nego što ste mi ispamparale od zorerane. Luce, poneseli onaj faculoc svilani što ti dadom? Jesam, ne brini, prvo je ostavljeno borsu, ajmo. O, dobro nam arivali, dragi gosti. Izvolite, samo nam se akomodajte. Ajde, Roko i ti, akomodaj se slobodno, kada si doma? Draga moja Grace, je nova na muo. Evo kod nas na pečane sve jezike moramo parlati. S jedne strane Englezi, s druge Rusi. Ja samo talijanski znam. Sve me nešto pitaju, a ja izbor što mi na um pada da su mogli pitati. A ko će ga iznat? Lako mi je za vas. Ja sam neka znana što riba. Ribao sam na orade i obotnice. A sad na leševi osmonoge. Kad mi je Rus prvi put tražio leš, mislio sam da je nekoga ubio. Dok nisam se znao da je leš orade. Omalo me konpalo. Čudna li je Eula radošna. Ma neko, kako to da nam se ovi mladi još nisu upoznali pa se mi moramo uključiti. Puraštih je sve više pomogao obilaziti ove mlade buduće kapetane. Ne zna se ni oko sup ni iz kakve kuće. E, vala ga takvu moju neće. Koliko riba. Ja sam Mazna se znamo ko iz kakve kamere i ko nam u kuću lazi. Pa nije naš oko Zalubući od velike škole, kada nam tamo nekada koji moramo novi jezik učiti arivalpala. Moram vam se pohvaliti. Naša Mare zna 4 jezika. Talijanski, ruski, engleski i španjolski. A što će joj toliko jezika? A da okle znam, zbore da će se uvesti neki turizam pa možda zatreba. Vidi kako vam je sva šesna. I Ruštula je danas isprigala za vas. Pomaže ocu oko mreža, sve ih zakrpi. Ali sve ruke prepine da ribu čisti. Drage moje šore, moramo ti čak. Jato, cipala i krutskih klašljama zovu namare, da bačem mreže. Rado bih ja sama čakulao, ali prešli, šutra je pazarni dan. Mora se nešto na banak staviti, pa probat ušparat za stare dane. Slobodno vi predno znamo, mi kad je prešli, ajmo. I moj Mario kad treba platiti na vjacu, ništa ga ne može fermati. Nego, i mi moramo dalje za svojom botom. Mora se objesniti za vate da ne ribe što kupih juče kod vas. Nego, dio, ne vajte nekako nas ne pričati. Adio, pravda. Ova mlada se ne prevari u glasa. Prebrzo nam odaste. Roko, srce, ali ti malo kod nas ustavi. Ne mogu. Hvala, Šora Grace. Srećemo se Mari i ja narim, pa ćemo pozboriti lakše za naše kompanjone. Adio. Adio i praštajte. Jesi mogla prozboriti koju Mare, nego si zalučala kada ti se jezik zaveza. Oša me stama ti bi samo da me udaš. Ne pitaš me ni sviđa, ali nisi ni bili da se udam. E pa za ovog šunja neću. Pa gledini, dobro znaš da sam isiša unika. I ne znam što ti imaš kontra nas. Pa šta ako neće biti kapetana? Riba ista kao tak. A tebi ništa ne koliko. Moči mala na laprdaj, da ti bolje ja znam ko tebi basta. Ovo je sve šempjalo, više ni u kuću nikakvih regula nema. Kako bi se ona udala za koga ona hoće, kada je nama moglo bi da biramo. Da
ljeta neslavno prošlo. Svi su branili jedni druge, prosipali kulturu i razumijevanje kao bisere, a mišljenje, kao što to obično biva, njega su zadržali za sebe. Bilo kako bilo, nakon razilaženja, svi su dali svoj sud. Rekoh li ti, Antonina, da ovaj mali ne treba ribarevo ćeri? A ti mali, šta si da mu čatamo? Eduka si da malo više zboriš. I ne znaš šta ti znači ono balodanje, kako ćete vas dvoje prozborit na rivu s kompanjonima. Svi tvoji kompanjoni su davno pasali na vjaz, pa ne znam na koje to misliš. Uostalom, njeni otac nikad nijedan sardun nije regalao. Do ovaj, što mi se za facule zakačio. Maj, malo, mati, cikata za sebe nevjestu tražiš. Što da zborim kad to tebe ne može narediti. Ostalo, ti si ćela ovu vizitu i... Dobar dan. Dobar dan. Dobila si je, eto ti je sad. Ajmo. Vidjeli kako na Lucija ne prozbori ništa. Ajme si. Ma, neće ona ćer od ribara, vidjet ćeš, šora je to. To vas da traži nivo, kao što smo i mi malo. Što god da je pitam, ne dobijam odgovor. No, dobro je što im je onako i nešto nekad otvoreno, pa ga i sama dobijem. Evo ih dolaze. Nešto mi se ne čine kontenti. Ma ne. Zborih li ti ja? Ništa od ženiti. Iako je ova posjeta pasala neslavno, mati Lucije za svog sina imala novi plan. Novu vižitu naravno, već jutra Danjuše stala Roka za nju. Nevoljan, Roko nije znao gdje ga vodi mati, ali misleći da će ta vizita pasat kao jučerašnja, i volja mu je bila nikakva, nego da vam ubrza malo ovu štoriju. Žena kapetana Tripa je došla srcem vođena sa crnogorskih brda, grubih ruku i malo ne navikla na našu krčansku finecu, ali je duše meke kao pamet. Roko ni ne sanja kako će se obradovati, kao on i njegova mati koje će čudo snaći. Sad ćete sve sami vidjeti. Ajmo, evo, Juj. Hajde, Lulije, hajde. Ostani džadom na ovaj žaropek. Evo svoj jutro dreždim na ovaj prozor da vidim kad ćete doći. Sine, tu li tuđa Suzanka? Eto, Žora gospava, malo smo susreli, eto nas. Tripo je stanovljaće, linke nova kod vas. A puštimo ovija brodova. Pi, imam čovjeka, a kada ga nemam. Nego, da čalabrcemo mi malo, a? Koji taj mala, da se ne ladi taj kačamak, ajde, ajde. A kako si šestnanice, vidi to Nina kako je fjok na glavu. Beleco. A? Što veliš jadna? Kakva fioka jatene naša, pa to je mašnja. Sad će prigubicu, ne petlađe ti nije mjesto. Anice, jesmo li nedeljiće sjeli na tu zaprečak? Nisam moga, hoće odvojiti od svoje daleko. Jeste, odjela sam na markat da kupim verduru. Znači, vidje sam se uče. S kim si to odila? Samo majko, dobro da sam bila lijepa. Dobro, ajde da izjedemo ovo prijeno saladi. Pogledajte u džet zvonice, eno ti kičikare onako. A dobra, Anica, nemojte vikati pijano, gospava pijano. Ma ko pijani, jadna? Ma nije pijana, ajde, mene, reci to Nina tiša, ti si nova brođanka. No, na što si mislila, gospođo? Da ne vikaš, no tiho, kad bi znala tiše. A ne, noću ti riktat, ka vi. Mudr, vidi kako su skolo vrčile tu. Vi ćete mene u rođenu kuću čutkat. Moja Tonina, kako nas beštimaju ova striga, okliko nas na prčanje ovaj primitivizam. Ovo prvo, ne znam što mi veliš da ti vaš jezik. A što se vaše kulture tiče, u nju se niko do vas ne može razumjeti. No, ajde da primirimo malo. Valjala i taj kačamak? Prava je delicija šera gospava, nego juče smo bili u viziti kod Berdonovo, a naš ljudi njihove divne ruštule isprigala. A muči tamo, ali to ova moja mala pržila. I ja joj velim, to su ti priganice jadna. Ova moja, iš,
Ne izlijegati iz kuhinje. Kad razvuče kore za pitu zorom, to ti čitava kuća zamiriše, a i tripo ih voliđe. Lijepo, pa kad se još malo plitve stavi, delicija prava. Batale me tija lapušina, mi to turamo samo umeću krmeću. Kako? Ma ti si gospoja, pa ne znaš život na selu Dobro, ni to robote. ti ne znam. Nema se tamo para kao vođe, no se prasad moraju žirito do noga te raste oko kuće, a ne iz prodavnice. Probaj mene tripo navić na salatu, žučice, brokule, verzoti, tati, čuda zelena. Javi, samora, štanca, jelo priznaje, ovoga drugoga me pušti. No, naučila sam ja to i ovu malu te sprema i jede. A ona, kada je od druge majke, sjebi malo gavica, malo salate, malo voga, malo noga. Tatina šćer. Šjore, batalite kužinu više. Što god da mi sparića šanice, meni dosta. Pero salate, 2 gavice i 2 krtove. Ti sve voliš što i ja. Eto tako i ja volim. Evo vidim da si lijepo stasala. Kad smo išli u školu na prčanju, bila si sva sjetka. Sad ti ništa ne fali. Ti si 3 godine mlađa od mene, jeli? Jesam. Ja sam bila u 5. raz kad ti bio na punu maturu. Da vas ne viđe smo. Dobro si se krila ove godine. I na pontu te nema, ni na bank. No ćemo se sad malo učestati. Sve mi se nešto čini da se ova mladost bolje razumije od nas dvije. Degenisali su se izgleda. Što su se? Ja te mila gostava ništa ne razumiješ. Je li ti to opet neka špakeca? Vić, ni ja ne znam što si me sad pitala. Morat ćemo ponovo u školu oditi. Ja za ti tvoj, ti za ovi moj jezik. Evo ću vam ja biti prevodilac. Šeralucija majka nije ništa ružno treba da kaže. Majka, špakeca je ružna. Dobro. Gospođo gospodine, meni je vaša Anica i ona, i njena vešta, i njena kužina. Mislim da bi najbolje bilo da nas puštite, da mi progovorimo kako mi umijemo. Možemo li nas dvoje napon? Poradi mene, možete poći gojoći. Viđu da si fini, momak, pa pričajte slobodno. Nije sam ja moju vilu njivila, ni da Bog da završi kave, vaše tresurele uše djelice. Treba upoznat čovjeka koji umije prospori kad treba, a ne kavi muljani što mlakom od domu prijete. Nas tri ćemo se već nekako snaći sporazumjeti. Bitno je da nam vi znate što ćete i kako ćete. Adio. Adio, ajde, doviđenja. Niko nikoga ovdje nije razumio. Kao da su jedni pričali kineski, a drugi španjolski. Jedino su se bez riječi razumijeli mladi. Njima nisu mogle naškoditi nikakve razlike, nesporazum i različite želje mladi. Oni su pošli za svojim srcem, a majke, one će valjda jednog dana razumjeti. Organizovana je velika fešta u palac Rokovih roditelja. Uz gozbu i pjesmu dočekalo se jutro, a mladi su bili sretni kao što to u bajkama biva. Očevi su arivali sa svojih brodova i svojim prisustvom uveličali čitav ovaj događaj. Ipak i taj dan je bilo nesuglasica među prijateljima. Samo što se nijedna nerazumljiva riječ nije doživjela kao športjeca. Fešta je fešta, ma na kom jeziku ona bi. Krenuli smo na fešta, fino Niko, imali ribe? Leti se poneša. Vidimo se na feštu onda. Adio. Evo i to dočeka smo moja Ines. Oženi se ovaj mali Roko Crnogorkom. A dobro, ona je na našu bandu isto povukla. Nego ne znam kakva je mati, kako ona nauči našu kulturu. Pa da onaj crni Roko neće pa sad ko tripo. A nije ni ona loša, greo te, nego ne zna. Ipak, samo dobre majke mogu biti dobra djeca. A Anica je baš fina. Mada, mi od nje nikad riječi ne čusmo kao da ona je moja doma. No ajde, nije valjda sve u tome. A ni tripo se, koliko vidim se ove godine, nije ponaša kada nešto fali.
A ne moja Tonka, a izvali su nas na feštu, iako nešto nismo bili dobre. Dobri su. Ma dobri su oni. Ajmo malo force da ne tardimo. Ajmo, može nam što promoći. Boga mi, čore moje, dobro ste vi ovuše stale, vidim ja. Ništa vam nas dvica nismo trebali. Ovako ti je meni cijel život moj Mario. Kad god Arivan proda, sve bude kako treba. Neko, nijesam računao na baš ovoliku sreću ovaj put. Neka se ovo naše prijateljstvo nastavi na ovaj način. Neka je. Izvinite šta kasnijem, donijela sam 2 liješa. 2 liješa. Može li ovaj dan proći bez ovih ruskih leševa? Ajde, jedna sjedi dolje, ako mu daj se, ti šta je s nama? Mogate li danas ne prozboriti? Poliću ja more, širiću ja i da, poći ću za dragi, pa makar ne stigla. Poći ću za dragi, pa makar ne stigla. Evo sam ti došao iz daleka svita, ovoga ti puta nisam donio ništa, nego sam ti donio ovo grlo moje, koje će proslaviti lipo ime tvoje. A znate li vi ovu moju? Koju? Tekla voda na valove, o javore, zelen bore, kad je tekla, kuce i ćela, O javore, zelen bore. A nauči li ti naše kolo igrati? a ka nije jadna, i kolo, i pjesmi, što gojoj. A jeste li za kolo kompanjoni naši? Jesmo! Na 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 na.